No niin. Joo. On. Tänään on noin viikkoa diettiä. Ruokavalio pidetty. Alkaa olla vähän ohuempi olo. Mutta kokeiltu lämmittely on tehty. Tänään on se high intensity training. Siinä on ensimmäinen liike, 170 maastaveto. Ja hitaasti ylös ja vielä hitaammin alas. Sitten mennään suoraan pekdekkiin. Pekdekissä on 110. Sitten on Davidin penkki istuen 80. Kans sinne ilman taukoa. Sitten on pulloveri 85. Ja viimeinen on Davidin olkapääpunneruskoneessa 40. Ja kaikki tehdään järjestää ilman taukoja. Ja nyt katsotaan miten ukkelin käy. Jou! Joo! Ottakaa aiklisemmalt. Aiklisemmalt alla. Aiklisemmalt alla. Ja aiklisemmalt üles. Oo, enam-vähem hästi juba. Vaikselt alla. Üles. Vaikselt, vaikselt, vaikselt alla. Oo, liigub nüüd paremini. Veel üles. Oo, vaikselt alla, vaikselt mööda jalgu alla. Veel. Väga hea. Vaikselt, vaikselt alla. Tuleb veel ühe korra. Üles. Väga hea. Hästi, puhka kaks sekundit. No nii, hakkame tegema. Nii. Ei tule. No nii, liigume edasi. Kokku, väga hea. Teeme, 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 teeme. Oo, suru, suru, suru. Kokku, väga hea. Suru, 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 suru. Tuleb. Tule, tule. Teen nelja vielä. Teeme. Koos, vaikselt tagasi. Hoia vastu. Hästi. Nii. Surume. Pinguta nüüd. Väga hea, liigub väga hästi. Kaks tükki tuleb veel. Nii, pingu. Paneme, väga hea. Vaikselt tagasi. Vaikselt tagasi. Ja veel üks peab tulema. Tuleb veel palju. Tavai, suru. Hoia vasta, hoia vasta. Suru, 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 suru. Pingutame. Tuleb, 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 tuleb. Oo. Viimane, tuleb. Suru. Ja hoia vasta nüüd. 15 sekundit tagasi. Väga hea, väga hea, väga hea, väga hea. Väga hea, nii, lähme nüüd teeme. No nii. Teeme aeglaselt. Aeglaselt tagasi.
Lase, lõppu, lõppu. Väga hea, suru. Suru, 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 suru. Väga hea. Väga hea tempo on. Surume. Väga hästi. Nii, suru. Suru, suru. Hästi. Aeglaselt. Hinga rahulikult. Nii, suru. Suru. Liigub, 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 liigub. Oh. Väga hästi. Vaikselt lase tagasi. Nii. Suru. Kaks tuleb veel. Väga hea, suru. Suru. Väga hea. See on viimane. Hoia vasta siis. Hoia kõvasti vasta. Väga hea. No. Nii. No nii. No. Väga hea. Suru. Ja läheb. Väga hea. Liigub väga hästi, liigub. Pinguta, pinguta. No, väga hea. Teeme, teeme. Väga hea. Nii, suru. Tulemme tagasi. Väga hea, väga hea, väga hea. Nii, veel. Tuleb, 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 tuleb. Nii, pinguta. Väga hea. Oh. Hoia vasta 15 sekundit. Hoia vasta. Hoia, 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 hoia. Väga hea. Nii. Ja nüüd tuleb veel õlapress. Nii. Nii. Oh. Rahulikult alla. Surume. Oh. Hinga rahulikult. Üles. Väga hea, alla. Nii, üles. Hästi liigub. Väga hea. Üles. Väga hea, pinguta, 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 tule. Väga hea. Nii, teeme, teeme. Üles. Pinguta, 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 pinguta. Ei tule. No, väga hea. No nii. Sääred on paika pandud ja nüüd hakkame tegema. No nii. Väga hea. 16 on väga hästi. Alla, alla, alla. Venita, venita, venita. Voo. Thank you.
Väga hea. Hästi liigub. See va? Üllatavad kerge, kui see kava.